Živjo, danes bomo igrali pesem Ledena. Le kaj v tvojih je očeh, le kaj v tvojih je očeh, ta ples, ta led, tvoje barve srca, lepe za oba. Ne more stran od oči, več boli. Ne more stran od srca, bojim se, da bi šla. Potem naenkrat se ne najde se. Tebe da greš mimo mene, ne moram te objeti. Dolgo je, kar ne spim, stojim, bedim, se nastavljam, zverim, pijem in ne jem. Tvoje barve srca, več se naju dan. Tvojih pisanih očeh, meni za ta greh. Intro igramo lahko na več načinov. Prvi način je s sredincem, držimo na drugem polju tretjo struno in pa zraven igramo še prazno prvo. Primamo tudi višje. Kazalec ostane tam, kjer je bil prej sredinec, torej drugo polje tretja struna, mezinec pa prestavimo na peto polje druga. Ali še više. Tukaj imamo pa kazalca na sedmem polju na četrti struni in prstanca na devetem polju na tretji. Kitica D sus2, to primamo tako, da primamo D-dur in spustimo sredinca, da je prva struna prazna. Potem E-dur, potem pa primamo A-dur in zraven dodamo mezinca na drugo struno tretje polje. Ta akord se imenuje A sus4. In
mezinca in dobimo navaden A-dur. To je kitica. Le kaj v tvojih je očeh, ta ples, ta led, so tvoje barve srca, lepe za oba. Potem spet uvodna kitara. Uvodna kitara. Kitica. Ne more stran od oči, preveč boli. Ne more stran od srca, bojim se, da bi šla. Potem naenkrat se ne... V tem drugem delu imamo pa potem naenkrat se ne najdem H-mol. Najdem, najdem besed. In spet A, sus, 4 in A. To ponovimo dvakrat. H-mol, A, sus, 4, A. Potem pa pride naprej, najprej to. Potem naenkrat se ne najdem in ne najdem besed. Ko te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti. In vedno bolj v glavi, tukaj pa D, E-dur, Fis-mol in H-mol. Glavi razbija in zavija telo, Fis-mol. In ko je slika v ogle, H-mol, dalo nekaj, kar ne rabim, E in D, razumem. In nama ledenijo, H-mol, solze pa bi morale, in desus ne zavre. Torej še enkrat počasi ta cel del. Te vidim, da greš mimo mene, a ne moram te objeti. In vedno bolj v glavi razbija in zvija telo. Tisti del, kjer ponavlja besedo ledena. In tam igramo D-sus, 2, E, Fis-mol, Gis-mol in A-dur. Ali tukaj. Torej, Gis-mol, A-dur, ali ta A-dur. Potem pa H-mol, E in Fis-mol. Tukaj dol, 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 dol. Po večini v pesmi igram ritem dol.